Kita buka nama masuk. Mar hite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonon doridok Tuhan Jahoba, dang be ulahakku mangarehon na mangolu, songon nahubaheni, on pe saleng adong tanoon, dang jadi masot saburon dohot gotilon, ari ngali dohot arilas, ari logo dohot rondo niari arian dohot borngin. Nabalgas tutu doho ale Jahoba debataku, marpahean hasangapon dohot hamuliaon doho. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua kijang para sirohana sumurung. Na mandok maliate mahami tuho siana sarohanami. Ala dilehon ho anak muna sasadai tuha mateon humokop hami. Asa unang mago na porsea di ibana. Alai asa hangoluan na saleleng nileleng na dinasida. Tatap mahami ale amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus. Nagabe habadiaon dohot hati goran di hami. Saise sama dosa nami saluhut ala ni pelean na sundenggan. Na pinelehon nai humokop hami. Sai paeleng ma pinggolmu tutang yang nami. Jala asi maroham di hami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amen.
patik ni debata patik paupaton. Ingot hamu ma pabadia honari minggu i, dina onomari ma ulah hamu na sa si ulawanmu. Ale anggo ari papituhoni, ari paradianan Jahoba debatam doi. Dang jadi homangula anggo dina sadari. Manang anakmu pe manang boru, manang naposom laki-laki, manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi si ni hutani halak pe na mangebati hutam. Aidina onomari do di topa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papitoni. Di baheni do umbahena di pasu-pasu debata Jahoba ari paradiana i jala di parbadiai. Dia do lapatani ondo. Ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang tois rohata diajar na sian hata ni debata. Ikon badia dohata ni debata rohata jala ikon ringgas rohata tumangi ondohot mangguruhon. Atong rap mangidogogo mahita sian tuhata. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami. Amin. Topoti madosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargugo naso hatutosan jala ama para siroha. Dang lomo rohami dah hamatiani pardosa. Mulak man yang parjati tumadik kondalanna asa mangolu ibana. Ido dipangido roham. Alani iumbahen hupangido hami. Sai sundati mat torum asa unang mangonai be tuhami. Sai sesa sude dosa nami, asa mangolu hami di bagasan asi ni roham. Sai pargogoi mahami, asa margogo hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege mahata baga-baga taringo Tuhan sesani dosa. Songonondo hatani Jahoba. Unang mabiar, ai ahu dosi luluhonho. Unang pola hujau goarmu, ahu nampunaho. Hasangapon mah di debata na di kijang. Amin. Oh
Tawi bege mahatani debata turpuk niari minggion sian Yesaya 55 ayat 1 ayat sia. On sudehamu akan nama uas, romahamu tu aekon, jalahamu akan nasomar hepeng, romahamu manuhor, mamonggoli dohot manganhon, sai romahamu manuhor anggur dohot susu, unang pola marhepeng manang mar panuhor. Buasa tung mendasing hepeng hamu tu naso tau hangolu hononkon, jalanani omon muna tuhor ni naso tau pasonang hamu, sai tahang ni hon hamu mau, asa pangan momuna natabui, jala bosuran rohamuna di tabo-tabo. Tarehon hamu ma pinggol muna, jala roma hamu tuau, tangyon hamu ma asa mangolu ton dimunai, jadi bahenonku ma tuhamu, padan saleleng-leleng na. Ima padan parasian na sitongi tut sidapit na sotu pamuba. Ida ma sitindangi tu aka bangso ibana hulehon. Bahen partogi doho silehon patik tu aka bangso. Ida ma bangso naso tinadam hian ikon jowon munodo. Jala bangso naso tumanda horo manahopi ho alani Jahoba de batam doot alani de nabadia in Israel. Ainunga mulia ho di bahen. Sai lului hamu ma Jahoba bin santar bahen dope jupang ibana. Jo hamu ma ibana bican jonok dope ibana. Sa ditadikon halak perjahati madalanna jala jolma pargedoki akasakapna sai mulak ma ibana tu Jahoba asa mat pangulahi rohana mida ibana do tu debatata. Ai buas do rohana manalesei. Ai dada pikiraku pikiran munai, jala dada dalalmu aka dalaku ninna Jahoba. Ai songon tibo ni aka langit sian tanoon, songoni do tumimbo aka dalaku sian dalamunai, jala aka pikiraku sian pikiranmu nai. Ima saatna, martua do aka na tumangingon hata ni debata jala nau peotsa. Amin. Tidak kon maha porseatai songona hina tidak kon ni jongata sa porseawan di sandok portibion rap mahita mandok au porsea dari bata Jahoba lido ama pargogona sohatu dosan na tumo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak dari bata Jahoba nasasalai iman natil bobon si Maria naga bagi besion to Maria andorang sohabuan ido tu hakta na tumangan ngambet ni di pangunan silatus nama terpajol ibana di hawa penarsila na tua tu banua toru dong ditanam na mulak mangolu di ari patuluhon na mana itu surga lau kudu tu siamun ni bata Jahoba mana pagoko isi mai ibana kayak mulak surga tu nakang mangumi halak na mangolu do namate au porsea ditoni parbadia jaladong sada huria nabadia huria atapa ni halak Kristen akan abadia doho dia sesani dosa
Do dihatai namandok. Mulak mangulu do sogot daging ni halak na mati. Doho dihangolo na sora sudah. Amin. Oras madita, Horas. ujama dihita, songon tikting di saminggon, manang piga nomor. Nama minggu, 5 minggu okuli, topik paubaroha asa unang mago, bertobat agar tidak binasa. Nomor 3, persembahan. Hari ini kita akan menyerahkan 2 amplop persembahan ke depan altar, 1 amplop untuk huria, pembangunan dan kantor pusat, dan 1 amplop khusus untuk dana pendukung program dan anggaran 2025. Laporan Pesta Hari Ulang Tahun ke-14 HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah. Laporan penerimaan dan kado ulang tahun dari jemaat sampai hari ini, yaitu totalnya adalah Rp95.444.000. Dan bagi jemaat yang tidak hadir dalam ibadah Minggu 9 Maret 2025, masih dapat memberikan amplop persembahan khususnya pada ibadah Minggu hari ini. Dan persembahan khusus hari ulang tahun ke-14 dapat diambil di sekretariat gereja pada jam kerja, atau dapat juga mentransfer kepada rekening panitia terlampir dalam warta jemaat. Berita pernikahan warta yang pertama. Akan menerima pemberkatan nikah Saudari Elsa Yuni Maria Boru Sirait, putri dari Bapak Bahtiar Sirait almarhum dan Ibu Yeti H. Boru Manurung, beralamat di Kompleks Pasadena, Jalan Akasia B9. Anggota Jemaat HKBP Bandung Reformanda, Resort Bandung Tengah, Sektor Mabansel Tim, dengan tunangannya, Saudara Denny Louis Aritonang, putra dari Bapak Situa Parlan Aritonang dan Ibu Surya Boru Tambunan, anggota Jemaat HKBP Palabuhan Ratu Resort Bogor. Pemberkatan nikah akan dilaksanakan pada hari Sabtu 12 April 2025 di HKBP Taman Mini. Nomor 7, naik sidi. Pada hari Minggu 30 Maret 2025 di ibadah pukul 16.30 WIB akan dilayankan naik sidi bagi Monica Vira Puspitasari Tampu Bolon dan Aquila Daniel Yohan Fernando Sitorus. Nomor 8, berita Dewan Koinonia Seksi Perempuan. Pada hari Senin 24 Maret 2025 bertempat di gereja pukul 15 WIB akan dilaksanakan latihan kor gabungan Seksi Perempuan untuk acara Paskah dan Parheheon Seksi Perempuan. Seluruh anggota Seksi Perempuan diundang untuk mengikutinya. Nomor 9B, pada hari ini Minggu 23 Maret 2025 pukul 9 WIB di GPIB Betel, Jalan Wasto Kencana nomor 1, Bandung, paduan suara Glorious mengikuti ibadah dan mengisi pujian di ibadah perayaan ulang tahun ke-100 tahun GPIB Betel Bandung. Nomor 10, pertanyaan sektor. Untuk minggu ini adalah sektor Mabansel Tim. Hari Jumat tanggal 28 Maret 2025 masuk pukul 18.30. Tuan rumah keluarga L. Siahan Borusilalahi, keluarga Situa M. Sitanggang Borusiahan, dan Situa Natalina Borusialoho. Tempat di gereja. Nomor 15, ucapan selamat ulang tahun. Dalam catatan gereja ada 27 nama, tapi kalau dibaca di warta hanya ada 25, ada yang terlewat 3 nama lagi. Nah, kalau ada jemaat, saudara-saudara Amang dan Inang dan Aposo yang berulang tahun dari tanggal 17 sampai 23 Maret 2025 hadir pada ibadah ini, kami undang untuk bangkit berdiri.
Para lado dan jemaat HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun pada tanggal 17 sampai 23 Maret 2025. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun terambil dari Yesaya 41 ayat 10. Jangan takut sebab aku menyertai engkau, janganlah bimbang sebab aku ini Allahmu. Aku akan meneguhkan, bahkan akan menolong engkau. Aku akan memegang engkau dengan tangan kananku yang membawa kemenangan. Unang ho mabiar, ai audo dongammu, unang biahatok ho, ai audo debatam. Au margogoyen ho, huhut mangurupi ho, huhut maniopi ho. Damini di batana sumurung sian saluhu naroha ima mangaramoti akka ate-ate dohot pikiram munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Sialuma dihita saluhna. Huriatan holongan di bagasan Yesus Kristus masuk mahita tuminggu okuli nama lapatan saya tongdo mangaranak mataku do pak jahuba hatani tu hatta si patu bigiota ima di evangelium Lukas bidu 10 tolu mamukamai sian ayat sada sahat ro di 5 tapayuti hutma di bagasan rohata ganup adong mana ro ujui pabuaho tibana taringo tu akka halak Galilea na diruruson silatus do mudarna sida gabe saur tu na pinelehon na sida. Jadi najis mangalusina sida na diagam rohamuna do pardosaon halak Galileai martibakon saluhut halak Galilea ala songoni di ahap nasida hudok madihamu dang anggo somuba rohamuna lau songoni hamu mago muse. Manang diripu hamu, anggo na 10 halak na mati ditinggang palas-palas na disiluam parsalaan sian sudi pangisi ni huta Jerusalem. Hudok madihamu datung anggo somuba rohamuna lau songoni hamu mago muse ido nang sahatna. Huriatan holongan di bagasan Yesus Kristus, segala sesuatu ada syaratnya. Alani unang majo manang segala sesuatu ada untuk tadok banyak hal ada syarat. Asa isarani rupani bohado tutu molo syarat masuk akan kota tu penerbangan. Ikuna dong ra minimal 165 cm tibona. Songoni nang rupani melamar tu akmil akpol dot akana asing mungkin ada syaratnya 165 cm tibona. Jala ikon lulus sian SMA manang na sederajat. Jala buidora molo nang di AKSDP adong do syarat. Adong rupani 6 tahun manang bui melewati ikon taman kanak-kanak
Rataingo dope akai nang mungkin ala pulit dohida otik do dison akana po swate. Taingo dope ra angwa hingo dope molo ne barokan molo masuk kita SD neng masuk kau sekolah nita tunatoras tarupani atong bay majo tangamu bodo didungdung saat tuson ido kan ada budope dang budope sekolah atau rinda dorupani. Jadi itu syarat ne barwon anggota naposon waeng mah enggak lah 5 tahun juga anak-anak sudah dimasukkan sekolah rupani. Jadi ima tabering dang dipalwa sekolah mono sobu hidup dudung setabi di pinggolna tu habirang ngate menang tu siamun. Jadi buido akal-akalan ida manai sudah bisa enak enggak bisa pudi dibayar rupani. Itu salah. Ayo datang. Jadi ima tabering akka prasyarat rupani di tonga-tonga ni nang akka parsikolan budura akka mang di tonga-tonga ni huria dang bui partu polono tong danak jolo ikon maluado alani kenapa di HKBP harus lepas sidi bukan soal administrasinya amang inang bukan soal duitnya bukan daumai alai di proses di jajitaido na jolo buha mabuan akanakon asa buanom mudo di jajita na patuluhon mabuat danak buanom mudo tu parguruan ni halak Kristen akan abadia nahulu duau. Jadi di proses ni ido ra akamanginang di kesinambungan ni ido asa tabay malua jaladang boy lau majalo pasu-pasu anggoso malua dopena jaladang boy patupol honotong molo dang malua dope ain hetong danak dope yado songoni akamang ba amatta do inatta ngarak mabalu jadi naing marroka metua manasida idok matupat di tahun amang baunang ma martupul ba songonai la roha alana bah itu ate bahasa ila rohamuna inna patiton jadi ba tortupasu-pasu mamang daong ikom mamulus partupolo do ido asa sada aturan prasyarat ikut dipatupol hodo mungkin babu hama habiate ngame tua hami bamaniuk bunga muse diring-iring muse barak toho beon dak pas beon ni narohana dak sungun doli-doli doh namar baju benak kami ni narupani songonidora nang di akka na masuk tuhuria batati tikut doi akamang dia matanggung jawab na dia manuaing nabui songoni nang masuk tuhuria asaguk ibana na mangalawosi dia ka nang ru parmanion jala ikut tapatu padora mabahin di penerimaan asa sumuang parhuriaon na manang tadok mara manang yanak koni burui terdigi pinggol ni dalan dia sudah memulai par rumah tanggauna so sakap dinauli dope adorang so parbugason usung na olo mara udah ke harismatik aja deh ke pentakostalan ina alam maila laho di ruhut di parmahanion ipidang dinggianate molo tajalo ruhut parmahanion molo tapatupa di huriaon dan gabe sugur hatta manang adong siak kita rupani hata-hata manang tacibiri daong ido silakona siak kita kota doi angga usalah ina ba di biduk parhuba sama ibaen dina mulak majalo tuhuria siap badung doi nama saya siak kota doi mangulahon nasala puasa barani bana dina hulip dina patar kenapa tidak mau menyesal mau bertobat untuk itu. Jadi ido asa dipaulak ikut di tongah-tongah ni huria do lau majalo mulak tu huria di tongah-tongah ni nakuriata alan ido namasa nang diturpukon akka manginang ro akka nang dohono tama halak jelotes pada ketika itu makilala nguluna sian halak Galilea sumitong ala dietong nasida hajahudion ni halak Galilea nungga tercap mungkin tidak murni lagi sebagaimana orang Galilea ima dicap nasida tu dua padohan nakaningani
Tidok nakaningan dibunuh nang si Pilatus. Taringok tu akan mati disapur. Tu nang akapilian. Daung. Muba marohamuna nina tu halak jeletoson rupani. Manang dohono tama secara psikologi politik. Halak jeleotes maraon. Didok ngolo hidahami diaka artikel na asingate. Jadi na padua homusena didok nasida bohana mate 10 halak disiluam hona timpa palas-palas da dibain gabetu keseluruhan ni halak Yahudi badosa ni nang Yahudi doi dosa ni na di Jerusalem doi. Jadi dibain secara komunal molope di hamatean na songoni alanido didok Tuhan Yesus unang gabe manguhumi di hamatean ni jolma ate bamulunung ngamate ba ima naung kedaulatan ni Tuhan tamai bangunang gabe do tita manguti ayalani dosa na tong namate alani pangalahong na dua tong namate ido na di bereng Tuhan Yesus di paingot unang manguhumi be taringot tu hamatean ni jolma batu hatta Yesus pe mate do tersilang do asa humokop hita nang pardosa atong alamar lapatan unang manghumi unang gabe sumitong nietong nang diri niba sian halak na asing ido asa unang mago syaratna didok tuhata mubama bertobatlah asa unang binasa tetapi satu pertobatan satu syarat ikom mubama asa unang mago mubama asa unang mago bertobatlah supaya tidak binasa di turpuk tahun di topik ni turpuk tahun alani do totu asa berengota di bagasan guluta adong syarati rupani jadi bertobat mubama asa takas berarti berbalik putar haluan ditinggal hema dan bertahap di pangalahona rubi songondak kaning di episteli tidak bertahan di dalam kehidupan lama tetapi bertobat dalam kehidupannya boirata gebarhon akainang sada ilustrasi sada ina nanaing tu pasar tu onan HP dung di tengah dalan ibana bah dia dompet tu tinggal do di jeb alani tok puma di dok rohana di bagasan rohana bah ikon mulat dua tu je buate artinya dia berputar balik tu bagas asa boy muse ibana maronan belanja anggunang bulak ibana berputar arah kembali ke rumah apa mau yang didapatinya manang belanja hamu akainang mau tinggal do dompet di bagas ate songonima muba bertobat halakna bertobat dan cukup holan na manol soli dan cukup hanya menyesali di dalam kehidupannya tetapi berani mengulahon nasalai bayangkan bagaimana kita juga manol soli di bagasan nguluna mau bertobat mau berubah diri di dalam kehidupannya soli nudak kaning inatai ala naing tinggal dompetna berubah haluan ibana berpikir ulang atau berbalik bagaimana saya mau belanja ikosongonido harus ada perubahan harus berputar 180 derajat dalam kehidupannya alani dakolan panol solion nang dihata di tonga-tonga ni nang ngulu alai bohado tutu asa takas bohado pakorhona di bagasan nang nguluna ya dotok songoni sahalak ama mabuk ibana setabi bornginai alani badi daminumon ibana bah hacik mak sibionate duka sibonna bajora mau Tuhan ampunilah aku hambamu ina amaton dungi bah baromak kadungan non badi pari di matong di papurum mak gabe marsuguk nei sadar ibana ido ibana musa tudungan non bete buru pang hati buah taulak kumamuse nai minumi inai bana rupani Roma dongan non ai so di botong ngai pinaridi na budarion marhatame mek makarungan non so di botong dang bertobat dang berubah hon inna rupani jadi hanya
ketika dia sudah sadar, kembali lagi ke hal yang demikian. Jadi ima akka ama parmebuka ke partinggen saya hola dihata do di do ibana, tetapi untuk berubah dia tidak mau di tengah-tengah kehidupannya. Raido berengota di tengah-tengah ni nangulwon ba marleba-leba do hita rupani manang natoras asa dang dia turehon rumah tanggana marleha-leha ibana maswasehon nguluna bodo songon akka ama rupani di akka bona pasugit ujui sonari sudah berubah mereka bohado dang dia turehon rumah tanggana dang dia turehon anak kona itu di najulwate bangaluja inata siak kauma idupin nong mga lopa dung hera di boto hita amaton di ke sombongata di ke egoisata nga masak beraya iba inata suribada bemula maiba mangam maiba imara diaka amat tanajulu di tengah-tengah ni bona pasugit. Jadi bagaimana supaya berubah di nguluna. Jadi ima takas beringota. Jadi bukan hanya lip service amanginang, dak kolat di pamangan, dan sukup pola di pikiran, dan sukup pola di slogan mubama asa unang mago, unang mati, dan sukup holan bertindak alai bohado pertobatani berani mengambil sesuatu langkah berputar arah, berbalik arah, maninggalhon akan liling di tonga-tonga ni nanguluna. Jadi mubama manang bertobat bermetamorfose di bagasan nguluna ikosong lima. Taida bohado tutu songo sipasing nagabe ribur manang songon kepongpong nagabe kupu-kupu nung nagabe ribur manang capung datung hiabe mula gabe sipasing manate dan mula be kepongpongi mati bana gabe dohonotama kepongpong di metamorfose songonido lapu-lapu ate manang kupu-kupu alani dang molonunga ibana gabe lapu-lapu dang gabe mulak be ibana gabe kepompong di bagasan metamorfose di bagasan isaranaking kupu-kupu manang sipasing nakaningane. Artinya amang inang kalau bertobat unang mulak be tuha somanan unang mulak be nadirajai akasibulis unang be mulak tu akka narubi di tonga-tonga ni nanguluna. Jadi terjadi bagaimana tadi kepompong itu dan gabe berubah gabe ibana nungalu lapu-lapu dan gabe tu narota biate. Kalau sudah kupu-kupu dia tetap dia bagaimana ke tempat yang bersih. Dak tu narotak bibana tu akan nauli nama songgop kepada bunga-bunga nama dia ka kupu-kupui nang dia setelah metamorfose. So ini diibaratkan bagaimana ketika kita manusia di dalam kekelaman itu dan mulak kita tunarobi tunawuli nama tunadinggan nama di bagasan nguluta bertobat alani di hasomalan naliling di tadi komai unang gabe mulak tu aka na asing di bagasan nanguluna ido takasna bohado asamuba mungkin dicara di pangalakayon, di gaya mungkin, molo gaya na salilingon, gaya tunggung, bagaimana dengan gaya kupu-kupu hati akka amanginang, molo di rohana selalu negatif thinking, darong gue, selalu negatif thinking hati, di parada du pisong gue, dakya di rohana dingkan, selalu negatif thinking hati, tetapi bagaimana kita berubah menjadi positive thinking, di bagasan nanguluon. Jadi harus begitu amang unang saya hola pikiran na negatif di nguluon, tetapi bagaimana kita berpositif di thinking di bagasan nanguluta di bagasan pangalahota atiak kamang alani idora takas bohado asagabi takasita namarhamu bau ni roha ido nadok nakaning nang diji saya bagaimana mereka berubah
berubah secara total, perubahan batin di dalam kehidupannya. Jadi dia tuh gabe asa ngatari dabe marhamu baun amaton. Dia rajin ke gereja, dia rajin ke persekutuan, tetapi itu hanya kafir, hanya kesingnya, tetapi tidak berubah secara total di dalam kehidupan seseorang itu. Anani takas didok diturpukon bohado hita nang disi asa bertobat. Idora akka manginang musena bohado nang hita secara Indonesia, nang secara huria, nang ditikyon songon na digaungkan uluan ni huriata ditikyon bagaimana tobat ekologi. Bertobat kita amang secara ekologi tidak mah namasan wae ngono teh. Hita numa bay siga tatanan di ekosistem ni alam. Ala itu hita do dampak di efek tidak di Jawa Barat. Tidak di Parapat, tidak di Humaliang di Indonesia. Kepada siapa amang? Ke Bekasi. Tidak efeknya, dampaknya kepada kita. Mari kita amang secara huria. Tidak mah TPL bagaimana dengan kerusakan lingkungan. Bagaimana, di mana para tokoh pejuang HKBP, di mana tokoh-tokoh HKBP yang bijak sana itu tabereng do dinatumika tangis ni akka inatai karena diserobot dengan tanah mereka, hak wilayah mereka sebagai punya pemilik tanah. Alai tidak bagaimana dengan isedo mangudion nasida, isedo mangarudihon di pikiran niya kainata na di situ tumika dohot dia kana di porsea dohot akalan na asing. Kepada siapa mereka berkeluh, kepada siapa mereka menjerit minta tolong mengeluh dosa ni isedoon. Bagaimana kita bertobat secara ekologi di tengah-tengah ni nanguluton tu hita do banjir bandang aik mabaur taida tano nama ruslus macai gudang taida di partikianon. Bagaimana kita ditobat ekologi di tengah-tengah ni akka partikian nata bulus akka mang inang di partikianon. Iko saha dotusi dakolan nang dihamubaon bertobat, tetapi juga tobat ekologi di tengah-tengah kehidupan kita secara bangsa, secara Indonesia dan secara HKBP. Nasohita do disiate alaiha umangula di porsea ujui aduh MP labangon DKP dang magudang nang atap ni jabunami di pitupohan di inalum sega molonunga botari ciuman untuk dono tama asap sian TPL begitu menyengat. Alani buhado tutu. Isido manwaron manang holan hata do hita sonak kaning nama bukiate. Tidakkah meneruskan ini kepada tokoh-tokoh di DPR ini, kepada pemimpin, kepada yang berwenang ketika itu. Holat tinggal hasit nadokan di Bonapasugit. Holat natangi sido akka ina suripada na di Subika Humaliang di tengah-tengah ni daerah-daerah yang mereka teraniaya secara hak ulayat di Partanoan di Partikiani. Alani dora di bagasa terpuko di Juho Tuhan Yesus Kristus asa hamubaon pertobatan unang lalap songon nakaningan halak jelotes mangisahi manguhumuhumi dong anak di bagasan nang nguluna hape hauranganna dang ditada di tengah-tengah ni nang nguluna atong dang adok kita mang na lias sia dosa. Jangan kita menjas, kadang ada juga menjas. Bang tong masa doi tengah-tengah ni huria pe tengah-tengah ni parsaura pe dijas pat ditai rupani. Seakan-akan para haladu itu tidak salah, mereka sudah sempurna di dalam pakubasiona. Seakan-akan bisa begitu. Jadi dang dianggap rif'a dengan mitrana, tetapi bagaimana supaya kita lihat, kita intai dulu sampai di mana program pakubasion di mana gudang doi, alani akka pikiran nasala doi. Jangan hala dari kita, jangan hanya menilai
unang majok kali di tengah-tengah ni nang ngulon. Tetapi mari kita dapat tadi dahong nang mubah hita dia ka sifat-sifat naliling, bakko-bakko naliling tatinggal humay asa unang mago hita balik sa asa mangulu, asa daputan ngulu na dumenggan hita siya Tuhani di tengah-tengah ni nang nguluta atong budurati akamang oh ya ina ba dia dua matong so naburju tu hamu ina baru main nak tomadok ay begudian waing manoroon besong na burjuon wala song heran nang hamu yang ati alay bir song na berbali arah amat taong ay diro amat taong song na burju ay dokum si ay beguni si nasorot tuson besong na marhamu baono dak song ni dan pibir ya kok bisa bapak berubah haluan ya kok ada apa ini dengan bapak ni narupani kok bisa haluannya pikirannya babuy manya songoniate alay unang gabi asing pikiran ni hamu akay nanami molo berubah molo denggan akka amata di bagas alanido marhiti turpukom dia rahu kita takas mahita di bagasan ngulu na di bagasan Yesus Kristus unang manghumita alay muba marohata asa unang mago bertobatlah kita supaya kita tidak binasa di dalam kehidupan tatong juju mahita di bagasan nanguluta say tongdo mangaranap mataku tujahuba sianima pangurupion dari situlah kesempurnaan pertobatan metanoia di dalam kehidupan ima mabuah kita damang dainang di bagasan nangulutaon asa hamubau ni rohado na secara total dang holan di hata alay di pangalaho di pagkatayon do di sude di aras ni tingkah laku ikon patuduhon tamay di bagasan nguluta atong di pasu-pasu tuhat tamahita pauba roha asa unang mago bertobat agar tidak binasa dalam kehidupan kita. Karena perubahan itu, pertobatan itu, kesempurnaan itu hanya ada milik Yesus. Tetapi datanglah kita kepada Yesus. Jujuma hita disi asa mulak nang hita marngulu na duminggan doho marlasi roha di kita nuaing sugut rudi saliling nililing na. Amin martangi yang mahita. Tuhan mauliate maroha nami tutu marhiti hatam naung dibornohi, naung disodangi hami nang ditikyon asa mubama asa selamat hami mubama asa unang mago hami itu Tuhan dipengot tu bangsa Israel na julu marhiti si Jesaya di perubah total di batiniah ni nasida takas di transformasi di ngulu nasida di hodo ali Tuhan aik mual na sopola tu horom marhiti hepeng songoni Tuhan nang dipahingot tu kaum jelotes di hati hai unang manghumi halak Galilea dan takas bekadar ni hajaudion ni nasida songoni nang manghumi nasida ala ditinggang palas-palas gabe sude di uhum ala di dosa ni Jerusalem doi di tengah-tengah ni ngulu atong di paingot ho Tuhan kami unang masih humua kami unang gabe hubay kami sitidangi unang hubay kami hupa diri kami ngulu nami gabe sitidangi gabe hakim kami di tengah-tengah ni ngulu nami rapsiu humad do kami sugut di adopamu ali Tuhan atong paingot kami tutu asa marhamu baon do di akka rangrang ni jamita do di akka tudusan mabuak kami may tutu asa marhamu baon unang mago kami asa pertobatan metanoia ido di paingido hotu kami Tuhan asa dapotan ngulu do hanguluak kami nuaing dapotan ngulu do hanguluak kami sugut di banua gijang atong hamu baon ni rohaido nang rohami tujolom ali Tuhan siang nasa rohanami pardusa gudang rohami di tengah-tengah ningun nami unang mangisai hami unang manghumi hami di nasotikina di tengah-tengah ni nang ngulu nami Tuhan rapsiu humad dohami nang sugu mau lihat Tuhan disodangi hatami hami hubah kami Tuhan di pertobatan ekologi secara Indonesia nang secara HKBP na berdampak Tuhami na berdampak tu sekeliling ali Tuhan ala huago hami rohanami di kerakusan di ketamakan ni hajol maun gabi berdampak berefek
itu kami Tuhan paingot kami di ekosistem ni alam. Paingot kami Tuhan di ekologi di alam na di pasat ho tu kami. Unang kupas susah seok kami, unang gabi hurusaki kami, unang gabi marlomo-lomo kami. Tu natino pami Tuhan, tu naginanami ali Tuhan di nguru nami. Ipe Tuhan borhak mahami gabe duta-duta ekologi di tonga-tongan ni nang ngulu nami. Mau lihat ma di saluhuk nai ali Tuhan pasu-pasu akka amanami nanami di nasaur hami tonga-tongan ni huriam di partikianon di akai pasun gugu nang di akka amanami inanami lansia totong Tuhan pasu-pasu nasida nang di akka amanami nanami Tuhan nama ulang tahun di tikion rap nang termubi di inang situa kaim panggabian rap kami Tuhan tabay madina sida hay pasun gugu dohot las ni rohan nang dinanami so di amanami Tuhan saya totong ma di bagasan hay pason nang diakar ruas ni huriampe Tuhan saya tabay na sida gugu dohot hay pason so ni Tuhan di bangso ni garnami dia tua pertugi akka nabui mangarudiho bangso nami asa dingga di suasana dohot nang kedamaian di kekondusipan ni bangso dohot negara Tuhan nunga hugurah kami di akka cuaca, akka banjir Tuhan di partikian nami. Luas mahami Tuhan, lau mangidai luas manang pamarta nami, luas manang akka petinggi nang sudihai majaga di tatanan di tobat ni ekologi ali Tuhan. Ubah kami nang ditikyo di akka namar sai Tuhan ima inang nyonya padita serait bursilalai Tuhan natungon di pemulihan di anak konami Gerhard Pajaitan inang nyonya Pajaitan baru tagaul inang dulu 1000 baru lubat tobik Tuhan na totong di bagasan kurang hai pason di bagasan akakemo Tuhan lima nang akai pason soni di amanami emsiahaan nang inang nyonya si Hobing baru pasaribu amang dulu 1000 inang nyonya si Barhani baru manulang amang Julian Daniel Tubing dia kalungangat Tuhan di pasato nang tua manami mau lihat ma di salu nei ali Tuhan nang di inang nyonya siniaga buru taba inang nyonya storus buru tabun inang nyonya dajegugu buru storus amang si bolon di amang di papahan di amang si tua KM panggabian di amang MC Right inang si tua nyonya pasaribu buru si Rigar nang salose dia ka operasi Tuhan ditiki na salpu so ni di inang si turus buru si Hobing di inang di si turus buru si Right di inang Pajaitan buru si Topul di inang Huta Barat buru si Rigar di amang Piteri na 70 na tungot Tuhan na say barubat dope di rumah sakit RSPAD Jakarta na so ni di amanami si tuha si daga pensiu Tuhan di bagasan pemulihan di bagasan gonggoman niya surhama Tuhan nasida hodo tuha padauni na sumurung di bagasan Yesus Kristus dan ngadok Tuhan naso tarpa tuha na mangido tuhami rap mangidohon nang ditikyo Tuhan saya lihuma nang hai pasun gugu nang diasupan niya ka ubat makanan ali Tuhan totong magabi pasu-pasu mui sumuang di akalas ni rohana sida nang di hai pason dia kon nami Timoti si bul Tuhan di interaksi komunikasi di mana Tuhan saya buka ma dia ka langit-langit ni pamangan na Tuhan asabui di pos nang di pakkatayon tua kaari na manghuton pos nami Tuhan dak ka program ni huriampe saya pasu-pasu ma akka nauli dia ka aras ni pelayanan nami Tuhan daktar baik di bagasa panglosio dusa kami Tuhan asa muba mahami unang mago asa dapota lubi na duminggan hami di hanguluanon doh nang di hangulua sugot di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhan ta mari de mahita hut papung pilihan. Manjau, manjau,
Tatangyakom ma piliata, ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroruan ni salhut si lehon na denggan, dohot nasa uli basa, nama uli utus. Hupasahat hami masian na nilehom mitu hami, pilian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa hupar hasya kami pilianon, pati bulhon harajaommu, di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami gudang ni si lehon mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite, Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sana nilehon mi, toniro di pamataku, osadohot kogoki, rodi salut hartaku, upasahat itu ho, nasa Aliaman nami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang, lehon matu hami sadarion, hanguluan siapari, sisa madusa nami, songo panesa nami, di dusa ni dongan, namardusa tuhami, unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami, sian pangago. ay hodong kapuna araja, dohot hagogo, rodi hasanamo, samlelem nilelem na, Di pasu-pasu jala di ramoti, Tuhan de batamaho, di sodakon, Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakon, Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaurhon, madamena tutodim.